last ette. Me korratame palavalt. Kasulik paljudele lugejatele. Arendame terviseradasid inimeste ja ühiskonna heaoluks. Me teeme vaarikas Vaukoorale kodulehe ja see siis nagu annab rohkem kliente. Selleks, et teed oleks korras ja inimestel oleks parem käia siin. Ma töö on kasulik, siis ma õpin lastega käituma paremini. See on loodusele kindlasti kasulik ja see on inimeste, noh, turistidele isegi. See on kasvatajate kergem ja neil on rohkem aega tegeleda teiste tähtsate asjadega. Teisi inimesi oma etendusega. Me korraldame malevat 16-19 aastatele. Hetke tema söögigraafikult. Mängime väga palju ja meil on väga palju loovõidu lasundeid. Ma olen rahul oma tööga. See on siuke lõbus ja saab pärskis lõbus olla. Me olen ka oma tööga väga rahul. Ma saan ühiskonnale kasvulike asjade. Mulle meeldib mu töö sellepärast, et ma saan lastega mängida siin. Ma olen alati tahtnud füüsilist tööd teha. Kasvatajad on väga toredad ja lapsed on ka väga toredad. Lapsed on väga mänguhimulised, mängivad väga palju. Toolid võiksid suuremad olla, siis muidu mu jaad ei mahu laua alla. Siin läksid pehmemad toolid. Kõike. Mulle, et oleks rohkem teed, kuna praegu pole veel midagi olnud teha väga. Toolid! Toolid! Malevas kõige kergem töö on ikkagi foorum. Ma arvan, et kõige lihtsam maleva töö on foorumis olla. Foorum. Foorum teate. Istume ja räägime lihtsalt. Valko ongi saad arvestades see töö, mida me teeme. Jah. Palk on okei, vaadates seda, et me oleme nii noored, siis see miinimumpalk on täiesti fine.